Sinpraw ginwang Ginjaw Maijaya Mulum kata kaw COVID-19 ana kap hkrum ai majaw, si gawn lajang hkam la nga ai masha, marai 648 hta na, marai 348 gaw mai sai wa nna, negative mahtai le sai lam, Sinpraw ginwang Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Mai sai nna negative mahtai le sai ni hta na, jawng ma ni gaw, kadai mung gade a jawng gaw laksan hkamja lam masam maram hkam la na matu wa sai rai nna, hkamja lam masam maram shara negative dabang kaw, hkamja lam masam maram hkam la nga ai ni gaw, marai 232 naw nga ai re hpe chye lu ai. Mulum kata positive gawn lajang dabang manga san da nna, gawn lajang ai lam galaw nga ai hta, mai sai nna positive dabang kaw le ai grai law wa sai re majaw, gawn lajang dabang masum hpe shayawm kau nna, Federal Law jawng wang kaw na, positive gawn lajang dabang hte, Maijaya Lahta Tsang jawng wang na, positive gawn lajang dabang lahkawng hpe sha hpaw da sai re. Ya aten si gawn lajang dabang shara lahkawng hta, positive naw rai nna, naw gawn lajang hkam la nga ai masha, marai 300 naw nga ai re hpe chye lu ai. Maijaya Mulum kata ana jem mu lu ai nta ni hpe lockdown galaw da ai kawn, lockdown bai hpyan ya sai lam nga sai rai nna, lockdown hte mulum lockdown tara gaw naw matut jai lang nga ai re.